Remal cyclone faimani bai khwai hangkhorni Kalyanpur amchaiobo kheto tei lomwi hamya wngwi thangbaikha khetoni mwikwthungrok abo haikano pukhiri wo tei lomwi yogwi thangbaikha pukhiri ni arok tangshali simi hasteni dalbidal thaya watei nokbar faimani bai belangyaw jwngjalo kalaijak hasteni dalbidal thani lukurok abo haikano remal cyclone faimani bai khwai hangkhorni Kalyanpur amchaiobo kheto tei lomwi hamya wngwi thangbaikha khetoni mwikwthungrok abo haikano pukhiri wo tei lomwi yogwi thangbaikha pukhiri ni arok abo bai aramnani bagai kheto o jal tei ongkholaikha amchaini lukurok কতদিন 3 দিন ধরে জল জল তো বাড়ছে পুকুরে সব জল ঢুকে গেছে এত জল রাস্তা নাই যাবার তার এরকম হচ্ছে পুকুরে সব মাছ বেরিয়ে গেছে এখন তো আরো বেশি ক্ষতি হয়ে গেছে বৃষ্টির কারণে সবজি টবজি সব নষ্ট হয়ে গেছে পুকুরে মাছ বেরিয়ে গেছে তাতে সব সবজি নষ্ট হয়ে গেছে Phiaba Kalyanpur amchaio asuk gurei kotor jungjalni koktomarok khwaini simi biplopni kokthum Chini Khorang